Ooh, low. Low. Man, it's a two, huh? Yeah. It's a two, yeah? Your anchor point is not good. It's in off, yeah. Yie buatc haaix jaax ai, zuqc fiev nyei, daaih zuqc, zuqc naaiv กระสอบตุ้ม กระสอบบัว waac. Low. High. High, fast. Tiuv dorc. Se yie buonv njiec mangc ninh zing, daaih buonv zing oc. Zing zuqc zaux, buonv zing zuqc sin oc. Hitv maiv zuqc ciouv, ninh gorngv. Dauh naaiv jouh lauh naaiv yiem jiex Sacramento daaih, daaih go hoc. Jiex Sac daaih dauh. Left, yeah. Yeah, left, yeah. 10 foot? Yeah, left a little bit. No? No? 8, 8, 8. Oh, I need 10, yeah. Yeah, man. You need a 10. Da'feix single digit naaiv, bieqc norm zero. Whoa. Man. Siepv maaih ziangx deix naaiv. Zungv bieqc mbu'ndongx. Mv dorngx oc, mbuo naaiv. Da'mei mingh dorngx haaix, baengv dongz naaiv. Maaih norm naaic, 4 point, 6 point fai four. Yeah. Nyei. Yie maaih norm two hnangv. Yie maaih norm naaic, dongh yie mingh kang, fai mingh kang. Fai mingh zaqc deix nyei. Fai mingh zaqc deix. Dauh njaih gingc. Dauh njaih gingc jienv ndiev oc. Muscle naaic, mv heuc muscle, muscle.